بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ɓe lanndii fii ko ɓe yi'ata woɓɓe hino waɗa, nde hiɓe yalta ka maɓɓe wano bimbiije ɗen ni, ɓe hibbay ndiyan ka damal, maa ɗun si ko marɓe masin wano oto maa ɗun moto, ɓe hibba ndiyan ɓe taarina masin on, maa ɗun ɓe hibba ndiyan e masin on, maa nokku e masin on. Haray ko honɗun woni ñaawoore shari'a e sugu ɗun ɗon? Wanaa ko dagii non. Sabu non on tigi, si ko goɗɗun o fiɓi, wonndema si o hibbii ndiyan ka damal makko adii o yaltude, maa ɓay weetii, maa ɗun o hibbii ndiyan, o taarinii masin makko on, maa yeeso masin makko on, ɗun ɗon wonanay mo sabu ɓuttu e nder ñallal ngal, o fiɓii sugu ɗun ɗon, haray o muutike. Ɗun ɗon naadii mo e fiɓugol ko shari'a newnaa yo fiɓe. Haray o naatii e damal bid'a, hino waawi muutinde on tigi wurin haa hewta e shirku, wal iyaazu billah. Haray wanaa ko waɗetee non, wanaa ko dagii. Ɗun ɗon ko si tawii o fiɓii sugu ɗun ɗon e kon ko o woni e waɗde ɗon. Si o fiɓaali non hay e huunde, o ƴettii tun ndiyan o hibbi, ɗon kadi dagataako, sabu non wonii bonnere. Ndiyan wanaa nii bonnirtee. On tigi si o hibbay ndiyan e nokku yo taw hara hino hatonjinaa ka ɗan hibbee ɗon. Kono si on tigi arii hibbirii nii tun, bimbi ka suudu makko, maa ka masin makko, e hino naa o hatonjinɗo e muuɗun, haray ɗun ɗon on wonii e bonnere, e hino non bonnere newnaaka ka shari'a, haray o newnantaake waɗugol sugu ɗun ɗon. Annditen non wonndema kon ko yimɓe hibbata, maa ko yimɓe ciifata, maa ko yimɓe haɓɓata piiji ka dame, maa ɗun ka otooje, maa ka masinji, sugu ɗun ɗon on fow, maa ko ɓe haɓɓitotoo, ɓay haa jooni no woodi haɓɓitotooɓe piiji, haɓɓa ka juuɗe maɓɓe, wano talki e ko nantata e muɗun, haa jooni ɗun hino woodi. Haray ɓen ɗon yo ɓe taskii, ko njelo woni alaa e haɓɓude ɗun, no gasa wurin hara ko kamɓe tun woni e haɓɓude ɗun. Mbela ɗun ɗon hino waɗi haa ɓe ɓuri goɗɗo goɗɗun? Hedditiiɓe ɓe alaa e hibbude ndiyan ɓen, si ɓe yaltii, ɓe yaltidii e otooje maɓɓe maa masinji maɓɓe, maa kamɓe tigi ɓe yalti, ɓe seppi, ɗun ɗon hino waɗde haa ɓen wonɓe hibbude ɗon ɓura ɓe ñallal fotungal, maa ɗun ɓura ɓe ɓuttu ka muuɗun? Hay e huunde ɓe alaa ɓurde ɓee ɗaa. Haray wata ɓe faayin hoore maɓɓe. Yo ɓe anndu sugu ɗun ɗon on wanaa ko newnaa, hiɓe waawi lorritaade ka diina maɓɓe sabu kon ko ɓe woni e waɗde ɗon. On tigi, haa ka o haɓɓitii woo, hino woodi ɓe alaa e haɓɓitaade fes. Hara hiɓe ɓuri ɓe hettaade, ɓe ɓuri ɓe e cenɗe ɗen fow. Hara on tigi miijito seeɗa. O tawa jaka kon ko woni haɓɓitaade ɗon, hay e fus ɗun ɗon alaa mo e ɓeydande. Hay e fus ɗun ɗon alaa mo e raɗanaade e lorraaji. Ɗun gasa wurin hara ko kanko ɓuri ɓitteende ɓen ɓe alaa e haɓɓude ɗun. Awa yo on tigi ɓurtu hoolaade jooma makko, hara o fiɓaali e ɓernde makko hay e huunde ko tawata binndi ɗin tindinaali ɗun. O tewaaki kadi o bonni jawdi, o bonna o neema Allaahu ɗoo, e hino le, na shari'a newnani mo yo o war ɗun on e hibbugol sugu ɗan ndiyan ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. Ɓe maaki, goɗɗo si o feƴƴini, hara ronayɓe mo ɓen fow ko fayɓe maɓɓe, ko fayɓe maɓɓe ɓen. Hiɓe acci suddiiɓe njelo maa ko ɗon, suddiiɓe tato e gorko gooto. Ko ɗun ɗoo woni ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ɓe acci ɓen. Ɓe accaali neene, ɓe accaali baaba, ɓe accaali sonnaajo. Ɓe accaali moodibbo, ko sonnaaɓe feƴƴini. Ɓe accaali moodibbo, wanaa neene, wanaa baaba. Ko ɓee ɗaa nayo woni ko ɓe acci. Suddiiɓe tato e duhiiɗo gooto. Ko honno jawdi ndin ɗon senndirtee? En ndaaray ko'e ɗen. Ko sonnaaɓe tato. Duhiiɗo on ko o gooto. Duhiiɗo on ko ɗiɗo lintetee. Innen ɓe woni ko'e jowi. Haray ɗon ko ɓe njowo, sabu non, lizzakari mislu hazzil unsayayni. Jawdi maɓɓe ndin senndee pecce jowi. Gorko on ƴetta ɗiɗi, suddiiɓe ɓen mo kala ƴetta gootel. Haray ko wano non jawdi ndin ɗon senndirtee. Ɓay ko ɓen ɗon tun woni ɗon e ronooɓe ɓen. Wallahu ta'ala a'lam. Hay si taaniraaɓe hino woodi, ɓen ɗon ɓe naatortaa ton. Ɓay tun e hino, ɓen adduɓe taaniraaɓe ɓen hiɓe wooda, haray ɓen ɗon ɓe haɗay taaniraaɓe ɓen heɓugol goɗɗum ɗon. Haray ko kamɓe ɓiɓɓe ɓen woni ko ƴettata jawdi ndin. Taaniraaɓe ɓen heɓataa ɗon goɗɗum, sabu non mawɓe maɓɓe ɓen wirnii ɓe, haɗii ɓe heɓugol e ndin jawdi ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. On tigi si himo mari neene gootooɓe, maa bappiraaɓe, ɗum ɗon on fow ndaarataake ɗon. Ɓay tun himo mari ɓiɓɓe, ko ɓiɓɓe ɓen ɓuri ɓattaade edi ɓen neene gootooɓe makko ɗon. Ko si tawno o alaa neene gootoojo, o alaano ɓiɗɗo gorko hay e gooto, ndaaree ɗon mbela goɗɗo e ɓen neene gootooɓe makko ɗon, maa baaba gootooɓe makko, mbela ɓen ɗon ɓe heɓay ɗon goɗɗum. Kono ɓay tun himo acci ɓiɗɗo gorko, on ɗon o wirnay ɓee ɗaa. Haray ko kanko woni e ronude ɗon wondude e banndiraaɓe makko ɓen, amma hedditiiɓe ɓen ɓe alaa ton geɓal. Wallahu ta'ala a'lam. Lanndi fii ko ɓe nanata si tawii goɗɗo feƴƴinii himo seeditanee ka o juuletee ɗon. E misal, hara sonnaajo feƴƴinii, moodi makko seeditanoo mo moƴƴereeji, adii ɓe juulude mo. Haray mbela binndi ɗin hino tabintini ɗon? Binndi ɗin hino tabintini seeditanagol feƴƴinɗo ko moƴƴi. On tigi siforee moƴƴuɗi ɗi o waɗi. Haray ko ɓe seeditanii mo woo, ko ɗum ɗon woni ko o jogitortee. Ari ka hadiis wondema fureere o naama, yeeso Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yimɓe ɓen seeditanii furee on moƴƴere, ɓe maaki wajabat. Goɗɗo goo rewi ɗon, maa ɗum rewnaa ɗon kadi furee goo. Yimɓe ɓen wowli mo ko kaani, ɓe maaki wajabat. Ɓay ɓe lanndaama ko honɗum woni o wajabat ɗoo e o wajabat ɗaa, waɗɗike, woni wajabat waɗɗike. Ɓe maaki, haray wajabat on e o seeditanaaɗo moƴƴere ɗaa, ko wondema wajabat lahul janna, aljanna waɗɗanike mo, woni o hanndi e aljanna. Sabu non o seeditanaama moƴƴere. Haray si ko non woniri, awa ko yimɓe aljanna ɓen o tawa. Si tawii non oɗa ɗiɗaɓo on kanko, wajabat lahun naar, woni yiite ngen waɗɗanike mo. Sabu non ko ko kaani, ko ko boni, ko sabimbinta naatugol goɗɗo yiite, woni ko o seeditoranaa. Haray ɗum ɗon no tindini wondema yimɓe ɓen ko kamɓe woni seedeeɓe ɓen. Si tawii ɓe seeditanike goɗɗo ko moƴƴi, hara non kadi ko e dow goonga, on tigi ko e moƴƴere wonoo ɓe seeditanike mo ɗum, awa ko ɗum ɗon o mari ka Allaahu kadi. Si ɓe seeditanike mo ko kaani, ko non o wa'unoo ka aduna ɗoo, haray ko ɗum ɗon kadi woni ko o mari ka Allaahu. Ɗum waɗi haray seeditanagol on tigi ko moƴƴi, hino jeyaa e ko shar'inaa kon, e ko binndi ɗin tabintini kon. Foti ko ɗon woni ko ɓe seeditanii mo ɗum ɗon, maa ɗum ko nokku goo, maa ɗum ko yewtereeji maɓɓe, kono seeditanagol mo ko moƴƴi hino labaa haa non, hino jeyaa e ko ɗum, e ko wallitotoo mo ka o yahi ton. Wal ilmu inda Allah. Amma non e senngo goo, en wattana yila wondema aaden on, si feƴƴinɗo on wanaa mo o anndiri moƴƴude, maa ɗum ko kaanari woni ko o anndiri mo, haray hino haani nde on tigi jogotoo ɗenngal makko. Falyaqul khayran aw liyasmut. Si o alaa ko moƴƴi ko o seeditanoo oo ɗoo, haray yo o fanku. Ɗum ɗon ɓuri mo hawrande, kono wata o wonu sababu ko letti musiɗɗo makko, musiɗɗo makko julɗo. En innaali on tigi si tawii o naati yiite o luttay ton, julɗo luttataa e nder yiite. Kono non wata on tigi wonu seeditantooɗo on ɗon ko kaani, haa ɗum ɗon wona sababu ko on ɗon nanngitira, sabu kon ko kaani ko wi'aa ɗon e makko. Haray kala seeditantooɗo goɗɗo e ɓen feƴƴinɓe, si himo anndi ko moƴƴi ko o seeditoo, yo o wowlu, o seeditoo. Si tawii non o anndaa ko moƴƴi, maa ɗum hara ko ko kaani o anndiri oɗa, yo o fanku hara o wowlaali goɗɗum. Ɗum ɗon lorrataa mo kanko fankuɗo on hay e huunde. Kanko kadi ñallal makko aroyay, o anndaa ko honno yimɓe ɓen wowliroyta fii makko. Haray ko ɗum ɗon falnoɗen ɓeyditude e sugu ngal lanndal ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. Amma non ko ɓe lanndii kon, ko honto almaami on darotoo si hino juulude fuuree on, si tawii ko o suddiiɗo? Si tawii ko o suddiiɗo, ko fewndo reedu ndun woni ko o darotoo, almaami on ko darotoo. Hara fuuree on wallinaama, almaami on daroo, hara ko reedu ndun woni yeeso almaami on, si tawii ko o suddiiɗo. Amma si tawii ko o gorko, ko fewndo hoore nden, hara hoore duhiiɗo on hino waali yeeso makko. Hara ko ɗon woni ko o darotoo, no binndi ɗin selliniri non, ga e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Maalikiyankooɓe ɓen non hino woodi no ɓe maakirta, kono non ko ɗum ɗoo woni ko tabiti kon ka binndi. Karamokooɓe goo firtira ɗum ɗon, ɓe inna sabu non daragol ka hakkunde sonnaajo ko ɗum ɗon ɓuri mo wondande e sutura. Hara on tigi ka hakkunde makko o dari, kerɗen ka reedu, ɗum no ɓuri mo wondande e sutura, eddi si on tigi darike ka hoore. Hara yimɓe ɓen hino renti ko woni ka gila ka reedu naɓi ley. Ɓe inna on tigi yo daro ka hakkunde. Woɓɓe hino firtira non. Woɓɓe kañum kadi inna bakkatuuji gorko ko ɓuri kon ka hoore makko woni, wano ndaarugol ngol e sugu ɗin piiji. Woɓɓe inna haray bakkatuuji sonnaajo kañum ko ley makko on ɓuri ɗuuɗirde, reedu ndun e farju on. Ɓe naare on tigi, ka gorko yo daror ɗo, ka sonnaajo yo daror ɗo. Kono non ɗum ɗon na bindi ɗin janti ɗum ɗon, ko woɓɓe tun firtirta non. Haray ko mi wi'iri ɗum ɗon, ko fii wallitagol on tigi e maanditagol ngol. Sabu non sugu koy piihoy si wowlaama, hay so tawi bindi ɗin tabintinaali koy, kono on tigi himo lande sugu ngal landal, o yejjita ko honto on tigi darotonoo de. Tan o anndita, wi'aama gorko on ko ndaarata kon e ko hettotoo kon, ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude e kaanuɗi. Hara yo dare sengo ka hoore makko. Suddi ɗon ko ɗa bakkatuuji makko ɓuri ɗuuɗude. Hay so tawi na no woniri, kono ɓay tun wowliraama non, ɗum ɗon hino tabintina ndemmaande ɗon e haqqille on tigi, hara si o lanndaama tun himo anndi ko honno o jaaborta, maa ko honno o darorta kanko tigi, si ɗum ɗon fewnditike. Wallahu ta'ala a'lam.